Ô mon Dieu, je commence l'éloge par ta louange, car c'est toi qui, par ta faveur, conduis immanquablement à la vérité, et parce que j'ai la certitude que tu es le plus miséricordieux des miséricordieux quand il s'agit de pardon et de miséricorde. Le plus rigoureux de ceux qui punissent lorsqu'il s'agit de châtiment et de vengeance, et le plus imposant des puissants lorsqu'il s'agit de magnificence et de grandeur. Ô mon Dieu, tu m'as autorisé à t'invoquer et à te solliciter. Alors, écoute mon éloge, ô toi qui entends tout. Réponds à mon appel, ô toi qui fais miséricorde. Excuse mes faux pas, ô toi qui pardonnes. Ô mon Dieu, combien de peines n'as-tu pas soulagé? Combien de chagrins n'as-tu pas dissipé? Combien de faux pas n'as-tu pas excusé? Combien de miséricorde n'as-tu pas répandu? Et combien de maillons de malheur n'as-tu pas délié? Louange à Dieu, qui n'a pris ni compagne ni enfant, qui n'a pas d'associé dans la souveraineté, ni de protecteur contre l'avilissement, que sa grandeur soit proclamée. Louange à Dieu, de toutes les sortes de louanges pour l'ensemble de ses bienfaits. Louange à Dieu, qui n'a pas d'opposant dans sa souveraineté, ni de rival dans son commandement. Louange à Dieu, qui n'a pas d'associé dans sa création, ni de semblable dans sa grandeur. Louange à Dieu, dont le commandement et l'éloge pénètrent sa création, dont la gloire apparaît avec générosité, dont la main est ouverte avec largesse, dont les trésors ne diminuent pas, dont la multitude des dons ne fait qu'augmenter sa générosité et sa largesse, car il est le puissant, le continuel donateur. Ô mon Dieu, je te demande un peu d'une multitude, et de cela j'ai grandement besoin, alors que toi, tu peux t'en passer éternellement. Ce qui représente beaucoup pour moi est pour toi chose facile et aisée. Ô mon Dieu, ton pardon de mes péchés, ta clémence envers mes fautes, ta mansuétude devant mes actions injustes, ta dissimulation de mes actes détestables, ta tolérance devant les nombreux crimes que j'ai commis délibérément et dont je suis pleinement coupable. Tout cela m'a rendu avide à te demander ce que pourtant je ne mérite pas de toi. Toi qui m'as pourvu de ta miséricorde, qui m'as fait entrevoir ta puissance et m'as avisé de ton agrément. Alors me voilà t'invoquant avec assurance et te sollicitant avec confiance, sans peur ni frayeur, et même avec coquetterie. C'est pourquoi je suis venu vers toi. Et si cela tarde à me parvenir, je te blâme dans mon ignorance, alors que ce retard est peut-être préférable pour moi, pour la connaissance que tu as des conséquences des choses. Je n'ai jamais vu de noble maître traiter avec plus de patience que toi un serviteur aussi mesquin que moi. Ô Seigneur, tu m'appelles et je te tourne le dos. Tu te montres aimable envers moi et je te boude. Tu me témoignes de l'affection et je te la refuse, comme si tu m'étais redevable. Et cela ne t'a pas empêché d'être miséricordieux envers moi, bienfaisant à mon égard, et de me couvrir de faveur par ta largesse et ta générosité. Aussi, fais miséricorde à ton serviteur ignorant, offre-lui généreusement la faveur de ta bienfaisance, car tu es le continuel donateur, le généreux. Louange à Dieu, Maître de la souveraineté, alleur des vaisseaux, asservisseur des vents, fendeur du ciel à l'aube, juge du jour du jugement, Seigneur des mondes. Louange à Dieu pour sa mansuétude après son savoir. Louange à Dieu pour son pardon après sa puissance. Louange à Dieu pour sa grandeur, patience dans sa colère alors qu'il peut faire ce qu'il veut. Louange à Dieu, créateur de la création, pourvoyeur de la subsistance, fendeur du ciel à l'aube, plein de majesté et de noblesse, de grâce et de bienfaisance, qui est si loin qu'il n'est pas visible et si proche qu'il est témoin des conciliabules, il est béni et très élevé. Louange à Dieu qui n'a pas de rival qui l'égalise, ni de pareil qui lui ressemble, ni d'aide qui l'assiste. Il domine les puissants par sa puissance et devant sa grandeur, les grands s'humilient.
En effet, il atteint par son pouvoir tout ce qu'il veut. Louange à Dieu qui me répond lorsque je l'appelle, qui couvre tous mes défauts alors que je lui désobéis, qui augmente pour moi ses bienfaits, bien que je ne l'en récompense pas. Combien de dons bienheureux ne m'a-t-il pas attribués? Combien de catastrophes terrifiantes ne m'a-t-il pas évitées? Combien de belles joies ne m'a-t-il pas fait voir? Alors je fais son éloge en chantant sa louange et je l'invoque en le glorifiant. Louange à Dieu, dont le voile ne se déchire pas, dont la porte ne se ferme pas, qui ne repousse pas celui qui le sollicite, ni ne déçoit celui qui a placé son espoir en lui. Louange à Dieu qui rassure ceux qui ont peur, qui sauve les vertueux, qui élève les opprimés et rabaisse les orgueilleux, qui fait périr les rois et les remplace par d'autres. Louange à Dieu qui anéantit les tyrans, abat les injustes, rattrape les fuyards, châtie les oppresseurs, qui est secours de ceux qui appellent à l'aide, objet des besoins des solliciteurs, appui des croyants. Louange à Dieu, par crainte duquel le ciel tonne avec ses habitants, la terre tremble avec ses résidents, et les mers s'agitent avec ceux qui nagent dans ses profondeurs. Louange à Dieu qui nous a guidés vers cela, et nous n'y serons pas parvenus si Dieu ne nous avait pas guidés. Louange à Dieu qui a créé et qui n'est pas créé, qui pourvoit et qui n'est pas pourvu, qui nourrit et qui n'est pas nourri, qui fait mourir les vivants et ressuscite les morts. Et lui est le vivant et ne meurt pas. Il tient entre ses mains le bien et il est puissant sur toute chose. Ô mon Dieu, prie sur Mohammed, ton serviteur, ton messager, ton fidèle, ton élu, ton bien-aimé, la meilleure de tes créatures, le gardien de ton secret, celui qui transmet tes messages d'une façon meilleure, supérieure, plus belle, plus parfaite, plus gracieuse, plus élevée, plus agréable, plus pure, plus éclatante, plus abondante. Que quand tu as prié, comblé de bénédictions, couvert de miséricorde et de bonté, et que tu as salué quiconque de tes serviteurs, de tes prophètes, de tes messagers, de tes élus et de tes créatures que tu as honorées. Mon Dieu, prie également sur Ali, le prince des croyants, le légataire du messager du Seigneur des mondes, ton serviteur, ton tuteur, proche ami, le frère de ton messager, ton argument envers tes créatures, ton signe le plus grand et l'annonce grandiose. Prie aussi sur la véridique et la pure, Fatima az-Zahra, la première femme des mondes. Prie également sur les deux petits-fils de la miséricorde, les deux imams de la bonne direction, Al-Hassan et Al-Hussein, les deux maîtres de la jeunesse des habitants du paradis. Et prie sur les imams des musulmans, Ali, fils de Hussein, Muhammad, fils de Ali, Ja'far, fils de Muhammad, Moussa, fils de Ja'far, Ali, fils de Moussa, Muhammad, fils de Ali, Ali, fils de Muhammad, Al-Hassan, fils de Ali, et le successeur, le guide, le bien guidé, tes arguments envers tes serviteurs et tes fidèles de tes contrées, d'une prière multiple et permanente. Mon Dieu, prie sur le tuteur investi de ton ordre, le sustentateur, l'espéré et la justice attendue. Entoure-le de tes anges proches et soutiens-le par l'Esprit Saint, ô Seigneur des mondes. Ô mon Dieu, fais de lui celui qui appelle à ton livre et qui se dresse selon ta religion, fais-en ton lieutenant sur terre, comme tu l'as fait avec ses prédécesseurs. Assois pour lui sa religion que tu as agréée pour lui. Accorde-lui la sécurité après la peur. Il t'adore et n'associe rien à toi. Ô mon Dieu, rends-le puissant et rends puissant par lui. Assiste-le et triomphe par lui et assiste-le d'une victoire puissante. Accorde-lui un triomphe aisé et place pour lui de chez toi un pouvoir victorieux. Ô mon Dieu, fais apparaître par lui ta religion et la sunna de ton prophète, jusqu'à ne rien cacher de la vérité par crainte de l'une de tes créatures. Ô mon Dieu, nous désirons de ta part un état noble, par lequel tu raffermis l'islam et ses adeptes, et tu humilies l'hypocrisie et ses adeptes, dans lequel
tu nous places parmi ceux qui appellent à ton obéissance et qui conduisent vers ta voie, grâce auquel tu nous accordes l'honneur de ce monde et celui de l'au-delà. Ô mon Dieu, ce que tu nous as fait connaître de la vérité, fais-le nous assumer, et ce qui nous a échappé, fais-le nous parvenir. Ô mon Dieu, mets fin par lui à notre dispersion, à nos divisions, à nos déchirements, réorganise-nous, unifie-nous et réconcilie-nous par lui. Augmente par lui notre petit nombre, transforme par lui notre avilissement en puissance, enrichis par lui nos indigents, rembourse par lui nos endettés, soulage par lui notre pauvreté, comble par lui nos lacunes, aplani par lui nos difficultés, blanchis par lui nos visages, affranchis par lui nos prisonniers, satisfait par lui nos souhaits, réalise par lui nos promesses. Réponds par lui à notre appel, exauce par lui nos demandes, réalise nos espoirs en ce monde et dans l'au-delà, et donne-nous, grâce à lui, plus que ce que nous désirons. Ô toi le meilleur que l'on puisse solliciter, le plus généreux des donateurs, guéris par lui nos cœurs, retire par lui le ressentiment de nos cœurs, guide-nous par lui à cette part de vérité au sujet de laquelle ils ont divergé avec ta permission. Car tu diriges qui tu veux vers la voie droite, fais-nous triompher par lui de ton ennemi et de notre ennemi. Dieu de la vérité, exauce-nous. Ô mon Dieu, nous nous plaignons auprès de toi, de l'absence de notre prophète, que tes prières soient sur lui et sur sa famille, de l'occultation de notre tuteur, le 12e imam, du grand nombre de nos ennemis et de notre petit nombre, de l'intensité des épreuves que nous endurons, de l'hostilité de notre époque à notre encontre. Aussi, prie sur Mohammed et sur sa famille, et aide-nous contre tout cela, en anticipant une victoire venant de toi, en dissipant un mal, en renforçant une assistance, en faisant apparaître un pouvoir juste, en nous couvrant d'une miséricorde de toi, en nous revêtant d'une santé et un salut de toi, par ta miséricorde, ô le plus miséricordieux des miséricordieux.